nithathe niwufunde kuba ukuphumelela kwelizwe kuxhomekeke ekwaziweni nasekufundweni kwabomkhulu. Uba namhlanje ngandini iSouth Africa isengxakini. iSouth Africa iyathi zithululeke ibuyele esiprofethweni sikaNtsikana. iSouth Africa isengxakini ye-coalition. Zange eMzantsi Afrika kwalawula ilizwe nge-coalition. In other words, noba ungangayikhathaleli le nto, it affects you left and right, from top to bottom. If you are indeed a South African, your life is at stake without this book. Namhlanje fighting ndishumayela ndinovuyo ndibona intshukumo elizweni lase-South Africa. Ndibona intshukumo kaThixo, ndibona intshukumo kaThixo eSouth Africa. Ilizwi lenkosi ebeledelekile, ilizwi lenkosi ebelingakhathalelwa lizawukhathalelwa. Ilizwi likaThixo ebelingahoywanga eSouth Africa lizawuhoywa. Ndithetha komprofethi namhlanje, ndiprofetha into ezakwenzeka eSouth Africa ukusukela ngoku. Nibambe mntanam, nibambe nantsi into ezakwenzeka eSouth Africa. Yayeka ukushumayela noJeremiya noSamuel ndingadlulanga elizweni athe uThixo wandimisa kulo ukuze ndishumayele uThixo ndiseSouth Africa. South Africa, South Africa. Oh, with God, and see the sun. South Africa, ndivamandla abafana bam, ndivamandla kaThixo. I want to bless you today. I want to bless you. Why ndisitsho kanje? Ebusuku khange silala apha eMthatha,
besilapha e-All Saints Hall abathandazi abakhethwe nguThixo khange silale kobusuku ngentsimbi yeshumi elinesibini wathi uThixo mandithi ityeya kaThixo ifikile eMthatha. Yabona mna ndithetha le nto ndiyazi uba yenzekile. Nizawubona imimangaliso ukukhululwa koMthatha kuthetha ukukhululwa kwe-Eastern Cape. Ukukhululwa kwe-Eastern Cape kuthetha ukukhululwa kwe-South Africa. South Africa. South Africa. Holy, without your voice. See, Hosanna. Kwakhona uMthatha emva kwenhlekele yokuba le dolophu ibonwe kuma-television kutshatyaza igazi, ngizokwesula igazi labantwana bakaThixo elelaphalala during elections eMthatha. Emveni kokuba siklenze isixeko saseMthatha sizongena isityeya, asikwazi ukuba singena isityeya yomnqophiso kaThixo emveni uba uMthatha ubukasegazini. Ndivumelani namhlanje bantu baseMthatha ndingena isityeya yomnqophiso kaThixo in the city of uMthatha. Sishukume iziseko zale dolophu namhlanje. Andihambelanga kwenye into, ndihambele kwiziseko zesixeko saseMthatha. Ndizothi amandla etyeya namhlanje eMthatha. For Eastern Cape, for South Africa, afile. uThixo akasebenzi ngabantu abaninzi. In my experience, in my walk with God, I've never seen God using a big number when he begins his work. Kwimbali yeBhayibhile xa uThixo eqalinto ezabaluncedo esizweni usebenzisa abantu abambalwa
uThixo xa ezohlangula isizwe, uThixo xa ezokhulula isizwe, akasebenzisi sininzi, sebenza nge-quality, not nge-quantity. Thina bantu siyasidinga xa sibaninzi kuxa kukhona uThixo, kanti singabaninzi angabikho uThixo. Singambalwa abekho wonke uThixo. That's why I like a gathering of this nature, whereby abantu bedlula nje bengakhathali. Kulapho ndiqonda uba le nto yethu inoThixo, kuba xa besenza i-magics ngesingqongwe ngabantu, kulula abantu bamkela ulahlekiso, kodwa unyaniso ayamkeleke ebantwini. Ndivumeleni ndithi wena lapha, be blessed. Wena thikubanda uzoma kunye nathi xa sizomisa ubukumkani. Stay blessed. Namhlanje njengoba ndime apha ebusuku besithandaza apha ebusuku ngenxa yeSouth Africa, ngoku njengoba nindibona ndiphume eholweni e-OR Palm apho kushukela khona libandla lamaTopiya, kuba xa ungumntwana kaThixo awukhethi cawe, xa ubizwe nguThixo awukhethi cawe, awuthi le isindisiwe ndingaya kuyo, le ayisindiswanga anoya kuyo. Xa ungumntwana kaThixo awubasefi abantu bakaThixo, xa ubizwe nguThixo akukho cawa uyonyelisayo. Xa umntwana kaThixo awonyelisi abantu bakaThixo. Njengoba ndishumayela lapha, abanye abantu bakaThixo basabophekile zizidakamizwa. Njengoba ndishumayela lapha, abanye abantu bakaThixo basabophekile zii-drugs, bayafuna ukuphuma kuzo, kodwa kudingeka umntu ozawuma amele icebo likaThixo akhulule abantu bakaThixo kwi-drugs. Ungahlekisi ngenxa yomnye umuntu, ungahlekisi ngenxa yomnye umuntu, kodwa kanti umuntu ekule meko nje ayikokuthanda kwakhe, zimeko zeliphakathi, uyafuna ukuphuma kwesi simo akuso, kodwa seyingene wangena nangonwele. Kodwa ndizothi namhlanje, this is your day. This is the day of deliverance. Ayingeni ikeya kungabikho mqondiso apho ingene khona. Ikeya ayihlale endaweni, imimoya yendawo ingashukumi. Yakufika ikeya endaweni zonke iziphathamandla ezingekho kuThixo ziyadeda. Amen. Amen.
ndingumntwana kaThixo, andizalwanga ndisindisiwe, andizalwanga ndingumfundisi, ndiyazana nembodlela, ndiyazana nebheki lomqombothi, ndiyazana nentsangu, ndiyazana nokujona. Ndenzela uba mntanam ungacingi uba sesishumayela nje, siqale ngokushumayela, siqale kule meko osekuyo, siqale sibhekileni, siqale sibhekileni bazalwane. Siyazana nomqombothi, nomqombothi uyasazi. Siyazana nebhiya, nebhiya iyasazi. Siyazana nebrandi, nebrandi phofu mandingathi siyazana, mandiqonde kum kuba oonomdade aba abaqala ngebrandi. Ndifuna namhlanje ukuthetha ebantwini abacinga uba xa usela ibrandi uzawufela ebrandini, xa usela ibhiya uzofela ebhiyeni, xa usoyiswa kukujona uzofela emjolweni. Uba saphuma nathi sasiminxekile, sifasekile, kodwa ubabalo lothi lungafika, siyakwazi uba uyibambe ibhiya uyidlulise kwabasayiselayo. Siyakwazi uba uyibambe ibhotile uyidlulise kwabasayiselayo, kuba noba sesisindisiwe siqale kuzo ezi zinto ezilibazisa abantu bakaThixo. Yenzela uba engathi sikuthukile, hayi nothi umadikisa. Andinayo igospel ethuka utywala, andinayo igospel ethuka i-drugs. Hayi ngezantsi. Andinayo igospel ethuka icuba, kodwa ndinegospel elumkisa abantu kwi-drugs. Ndishumana igospel elumkisa abantu etywaleni. Ndishumana igospel elumkisa abantu ekujoleni, so that ujole knowledgeable about the after effects of joling. I am a teacher by profession. Itishala le ezawuma phambi kwenu, professional teacher. That's why mntanam ungeke undive ndithi ndiwuyekise ukujola. Andiyekisi mntu ukujola, ndilumkisa umntu nge-after effects zesono. Andibethi sono mna, but allow me ndikuxelele nge-after effects zesono. Andibethi mjolo, but ndivumele wonke umntu olala naye, wonke umntu owenza isondo naye, anisherishe isondo kuphela, nisherisha nee-cases. Umntu oshara nayisondo, you are not sharing only sex, you also share curses. Awukwazi kulala nomntu omdaka uvuka uklini. Awukwazi kulala nomntu omdaka uvuke uklini. Uthini umfundisi? Andibethi mjolo,
andithi makungajoba, but ndilumkisa abantu bakuthi abakhelese emjolweni. Awulali nomntu into ekuyo ungayifumani. Abantu abaninzi basibona bekhesti, ulele nomntu onekhesi. Izinto zakho aziphumeleli. Ingxaki wathi ngenxa yokuxakeka wabona isoka, kanti isoka lihamba neziqalekiso zakokwalo. Wathi ngenxa yokuhlupheka wabona inkazana, kanti inkazana ihamba neziqalekiso zakokwayo. Ngoku kufuneka uphumile, awunayo i-gateway yokuphuma. Kuyaqeshwa unesimnyama, kuyatshadwa awutshadeki. Kuya ngokuthi kala nabani. Wathi uMabreda, kuya ngokuthi uhamba kanjani, kuya ngokuthi utshani, uhamba nobani, uphila kanjani, ulala nentombi enjani. Let me tell you, my Africa, sex is very costly. Let me tell you, my fellow South Africans, sex is very costly. Don't play with sex. I am a teacher by profession. Don't worry, I know what I'm speaking about. Sex is very costly. It's not something to play with. Amakamva abantwana boMzantsi Afrika aphalele ethumbi ezonelisa kanti uyazibulala. Uzawuthi uthekelwe kanti uphisele. Nempuku unoxhaka kuvezwa ukhozo, umgibe awuvezwa kuvezwa le nto uyithandayo. Kodwa impuku xa seyilethwe ngumgibe ufuna amehlo, seyifuna uncedo. Unjalo umntu obona ubuhle engajonganga ingozi. Behind the beauty of a woman, behind the beauty of a woman, behind the beauty of a man, check. Ungabona ubuhle mntanami. Beauty is only about skin deep. Ungabona ubuhle, ndiyakucela mntanami, ungampropose umbone mhle owazi amabhatanayo. Njengentombi ungamvumi kuba eqhuba imoto entle, kanti imoto ongayiqhuba kanti unamabhadi. Don't be easily enticed. Don't be easily caught up. Be serious about your life. Life is too short. Take pleasure in your life while you are still here. Enjoy your youthfulness. I am preaching the gospel that will set free the youth of South Africa. At a month of youth, allow me to preach
preach the good news. Allow me to preach the good news. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. But I am anointed to warn you about the bad effects of sin. Thank you, Jesus. No, I'm not taking it. Biology, hormones, everything about sexual intercourse. It is sex and shame. No one at my age and experienced men of God is home upon one. Imabet and the sex, Utatum Dal, Obi H.M. Dizolum Kiss, Abasulan, Dizolum Kiss, Onyan, Dizolum Kiss, Indombi, Saswele to cover. Nobasigas violence in just in that. Rabo, Cha, Window as in that. One. Number one was a song, sexual pleasure. Number one was the song in pleasures of fruitfulness. First pleasure is the pleasure of sexual intercourse. Pleasure number two is the pleasure of liquor. Pleasure number three is the pleasure of drugs. When Alepa to Kubala Galenza Itati Nanjanetishal, yes, science and mathematics. I know for a fact the effect is a brand. Or celebrate. The theater from a perspective of being a scientist. And the theater for this. The theater from a perspective of being a teacher who taught mathematics and science. The founder AUCT elaborate sends a test. So Babenza and Dono Twalem Tui. This one's a test. The moment you have to sell because I was still a student. But I want to still. I eat and get them alcoholic and get us after effects. The young Abandamacha, let me preach. It don't only must Abandamachas in that the sexual pleasure, drugs, liquor. David, Jeremiah, Abasuninate, nobody never can't get what he was soul. Nina Mantining God. Into a book is someone Gabacha's that. Kenya, the Abandabacha. Let me address these three perilous things. So that you destroy your life at your own risk. I enter in them as a son, and then as after effects as in bed.
ndithetha ukukrexeza mna xa usabona umnkamntu inkanuko ikuthumela kuye uyalibala uba uthi udekelwe nje kanti uthiyisele. One day you will be caught red-handedly kumnkamntu. Ngexesha usaya esonweni uSathane ukunika ama-chance athi use this opportunity. Ayikho indoda aphinda kuvulele ude uphele ube careless kanti uthe wayesele ikhona. Uxhashwa ngento oyithandayo. Zange ndayibona intaka ithiyiselwa ngentsimbi. Zange ndayibona intaka ithiyiselwa ngerabha. Kukhangelwa le nto edliwa intaka. Unjalo umntu omtsha xa elahlekiswa zinto zelizwe. Umntu omtsha xa esabona into zelizwe zimlahlekisa akabona uba uyaphala. Let me tell you, from science point of view, utywala abudalelwanga kuphila emzimbeni womntu timelessly. Utywala abudalelwanga kuphila emzimbeni womntu imihla emininzi umzimba womntu ungabikho damaged. Kuthathi indoda eyayikusela yenza bona ngathi wangumxhaka umfundisi. Yazi KWV ikhuveva. Yazi ikhuveva KWV apha kulo mqala apha kwesisisu. Yazi layo laka kulo mqala. Yazi khasa laka kulo mqala. Esisisu sami siyayazi odemiste impandlana iselwa ndim. Yenza lungathi uyabhetha umfundisi uthi masiye kutywala. No mntanam, zange ndayiyekiswa mntu nam kodwa le nto endiyiphetheyo ingakuyekisa. Uthi le ngoma kuYesu kuphela, kuYesu kuphela, thandeza kuYesu kuphela, kuYesu akanikhawuseli nganto andikhayisi ngabufundisi bam, andikhayisi ngamfundo endinayo, andikhayisi ngemali. kuYesu kuphela, ndiqala mbrandini wayifuna ukundenza ihuku. Into isenza uba ndiqala madikazini wayifuna uThixo ndibe yihuku kwabazawufela kuwo bengenaYesu. Into yenza uba ndiqale
Mashintsheni i-pleasures zalomhlaba uThixo wayingenza ilobi. Ngizawuloba ngoku abasesenywaleni, ngizawuloba ndiluloba lokuloba ababanjwe zizidakamiswa kuba kuqala bendidla njengawo kuYesu kuphela. kuYesu kuphela apha mthatha ndifuna ushabalale mntanam, inyaniso uyivile. OkaMadikiza, umfundisi uMadikiza akazibanatyala lokungayithethi inyaniso mthatha. Othe watshabalala makatshabalale, kodwa inyaniso engoKristu Yesu ekhulula umntu ehlazweni ndiyimisile, andabi nantloni nasesitrateni. So that man be without an excuse in the city of Umtata. So that man be without an excuse in the city of Umtata. So that man be without an excuse. Asawufile kuzawubuzwa zanguyena ngakwa-Steers, zanguyena ngakwa-Total. Indoda yakucenga ithi buyela kuYesu. Sisacenga mntanami, kuzixesha apho lento siyenza niza kuyikhumbula. Nithi kunabantu ababephakamisa uYesu, sisazawungabikho. Abazalwana basazawuphindwa. Umntu ophatha iBhayibhile usazawungabikho kweli phakathi. Umntu ophatha iBhayibhile usazawuphindwa. Ngelo xesha uzawukhumbula xa udlula apha kwa-Steers uthi kunabantu ababema besitenga xa ngoku sesizuza ukusindiswa ngelethu igazi. Jonga ngela xesha isex ngoba sengasekho mnandi, le sex uyithandayo ngela xesha iyobe sele ingekho mnandi. Why do you enjoy sin? Because you still compete with the church. Le nto yenza sibe mnandi sono kuni, nisakhompitha nathi. Yonke into oyenza ukwi-competition uba nefuthe. Abantu abangakholwayo, the reason why besona, they compete namakholwa ngesono. Kuzixesha apho le nto siyenzayo ebonakala ibebubheka uzoyikhumbula. I won't belong today. Ngenxa yenqaba. Kodwa nali lifa mntu wasemthatha sithathe. Nali lifa leni gospel ayithengiswa nangesenti. Uyaphulaphula ngendlebe yakho weneliswe uvume kuphela ngomlomo wakho, uzithabathele owakho uYesu, ugoduke naye ayokubonisa amandla wakhe in your private place. Yabona kumnandi uqale ngesele, because abantu xa ungasele bathi ngumxhaka.
akukho abantwana engathi ngumchaka etwaleni. Zonke izintwana ezina 10 years. In fact, from 50 years downwards, akukho mntwana engakhayisela mna ngotywala. I am 15 this years. Ndiyabazi utywala. Akukho mntwana apha kuni engakhayisela mna ngokujona. I know how to jona. Apha kuni akukho mntwana engatshaya igada igudu nam. Ndisoze ngabikho i-drugs. Besitya unomwanqa. So anishunyezwa ngumkhaka. Siyavana bo. Anishunyezwa ngumkhaka. Yevaba. Lo shumela uyayazi ibhotile. Lo shumela uyayazi why. Hayi, iyabaxhaka le. Yangesele. Iyabaxhaka. Iyabaxhaka. Kaloku mina ndangingaselaza uyosavana. As a lecturer. No, he's Savannah. So, I don't know what I say. The Savannah will 10th grade. That year, just on the side for that drinker. For the undermined car. Who are the guys going to get to 10th grade? Can you draw a line in that? Hallelujah. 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 There's a man. Who got the man? That's the Shumael. Maybe. Simba said, "Lugo, spectacular, not me." And the veteran do what? This whole water, come Susanna, who enjoy at the end of the day. What's that mean? It's a temporal pleasure. This is just a temporal pleasure. Come so same. Roba una papalas, roba disenje mnakhe. Ukuthi imali nazi igcwele ibhaki ngixakile. Akho imali konje lapha. But I can't drink it. Nanku umlomo, nanku umkhala, nanku imali. Mr. God. Ndifuna ngenyanga yabantu abatsha ndithethe ezi zinto zini-destroya nicinga niyazi-enjoya. Zintathu: utywala, zii-drugs, the-sex. And ndiyazazi zontathu andingomkhakha ungandithayishi. Nisakhona abantu abatsha. Xa ndizawuvala bendingangale nyanga yabantu abatsha angathi aphela uJuni ube uzifunile. Learn to search yourself. Do an introspection of yourself. Ungaphiki nomeza kanti kokwabo sawabekelwe ebhankini. Wena ukhule ngekho kwanto kwakokwenu. Silapha nje awafana amakhaya. Yawudla nawe mntanam i-lifetime. Kanti umtata wami spent thousands, millions. What about yourself? Don't be easily hijacked. Don't be easily pleased. Think about your future. Subona bomi bomsuzwana bokuhambela. Think about your tomorrow. I'm calling upon the youth yasemthatha tufuna ukuthi ndithanda ibethi into yakho. I was just joking ngotshwala. I'm not there. What I am in for, ikamva lakho likhomeke
Choice yakho namhlanje. Choose life. Choose life. Choose life. Siyekeye ngemfundo. Ngicela nabasibathathu. Ningasene sindisiwe nizapho. Nangayasindiswa ajoyina abantu. Kufuna ukwenza i-prophetic action prayer. Ngale nyanga ye-youth, xa i-South Africa ingena kwi-coalition, we need abantu abatsha of senses. Ubutsha bakho must not benefit you only. Your youthfulness must show the nation, must benefit the nation. Tifuna siprofeti bonaba ngabantu abatsha. Uthixo makanatha abantu abatsha base-South Africa bazibhubhisa ngepleasure. Uthixo, I want to prophesy, makanatha abantu abatsha base-South Africa abazibhubhisa ngepleasure, which is temporal. Can you prophesy? Bawekameni lika Jesu waseNazaretha, Thixo wethu onamandla onke, ubuthixo ongawathethi amanga, ubuthixo wenyaniso, Thixo wethu ongcwele, silapho Thixo aliwi, libuyela kuwe lingawenzanga umsebenzi. Thathile Thixo kwindawo yaseMthatha, ewe siyavuma, singabantu abatsha baseMthatha, Thixo wethu onamandla, sizomela i-Afrika, Thixo wethu ophilayo, kwilizwe lethu, sizothetha ubutsha, sizothetha impilo entsha, sizothetha uloyiso lweziyobisi, lwenjwala, lwesexuality, ngegama likaYesu waseNazaretha, umoya owenza abantu abatsha base-South Africa bazibhubhise. Namhlanje sizothatha izwi elinamandla, siyawubopha, siyawuthobalalisa ngegama likaYesu waseNazaretha. Sithatha indlwanza, sithatha ukuphila, sithatha uloyiso phezu kwabo. Moya kaThixo, moya wamandla, bafikelele ekuyazini inyaniso. Sitha babaka, sana bahasa, niheli bahasa, satana bemosiyana. Abantu abatsha bayakhululwa, we declare egameni likaYesu, egameni elinamandla, igama eliphumlilo, siyabalanda ngegama likaYesu, siyabalanda ngegama likaYesu. Bayakhululwa ngegama. Bawethu ongcwele, egameni lenkosi uYesu, uKristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu othandekayo, Thixo ophilileyo, Nkosi ezulwini, singaba Nkosi, singabantu abatsha, silapha ezantsi emhlabeni, edolophini eMthatha Thixo, siyema Nkosi, singabantu abatsha, salana nomoya ongavuma abantu abatsha basindiswe, ngoba lithi izwi lakho ungabonke abantu bangasindiswa, bafikelele kuyazini inyaniso. Singabantu abatsha Thixo, sithetha impilo engcwele kubantu abatsha ngenxa yethu Thixo.
umuntu omsha olapha kuni onemvakalelo izathuthi ufuna bakhona nendoda apha abangcwele ubalethe ubani yayiva asibethi izinto ezenziwa abantu abatsha silumkisa abantu abatsha ngobungozi bokungena ezintweni bengaqondanga bebabona bayaziyolisa kanti bayaziphuphisa bawo egameni likaYesu uNkulunkulu wethu siyathoba phambi komsobo wethu ophilayo silapha Thixo kule dolophu yaselithatha Thixo engempilo ngabantu abatsha bonke uNkulunkulu wethu onamandla onke abathinjiweyo kumoya weziyobisi uNkulunkulu wethu onamandla onke kumoya Thixo wendlwana yisewe Nkosi yethu enguYesu Kristu siyabehlutha moya oyingcwele siyabehlutha uNkulunkulu wethu onamandla onke esandleni Thixo songendawo Baba onamandla onke ngegama likaYesu waseNazaretha konke Thixo isibopho ebezibabophile Thixo namhlanje siyaziqhawula ngegama likaYesu waseNazaretha amangcwaba Thixo ebevulekile namhlanje siyawavala ngegama likaYesu waseNazaretha Baba othandekayo isawe Nkosi yethu enguYesu Kristu indawo yasemthatha sithatha uThixo egameni likaYesu waseNazaretha uNkulunkulu wethu onamandla siyabelanda esandleni songendawo siyabalanda esandleni sikaSathana egama likaYesu waseNazaretha nicela thina ukusindiswa nicela thina ukwamukelwa kwegama likaYesu waseNazaretha ukuvuleka Thixo kwendlebe ukuvuleka kwamehlo ukuze baqonde okokuxeshanini ngoku egameni likaYesu waseNazaretha babona amandla onke phezu zabo sicela ukusindiswa sicela Thixo uloyiso in the name of Jesus kuyenzeka Thixo bayakhululeka namhlanje bayasindiswa Thixo bangumlumiso babona amandla onke babo bozohamba ngabo in the name of Jesus Christ beningafuni basizizityeya ekungcweleni ngenyanga yabantu abatsha akusifunda iBhayibhile abangcwele yincwadi kaSamuel wesibili chapter 6 isihloko sithi uDavide uzisa intyeya eJerusalem Thithama kasibayeke ngoku uDavide sithethe ngathi kwindawo kaDavide ndiyamela kwindawo yeJerusalem ngumthatha ndizawuthi mna egameni leNkosi uYesu umadikiza uzisa intyeya yomnqophiso kaThixo emthatha igazi ebeliphalala emthatha izolo ebusuku silikorobhini njengoba ulele wena besikorobha umthatha ebusuku akusakho gazi lingaklenywa nguSathane emthatha kanti ngoku xa sidlalayo ndithi ityeya yomnqophiso kaThixo ilandishile emthatha wena lapha ongabusaphoswa zithathele nawe yakho ityeya ugoduke nayo ungathi sowulapha ityeya selilapha uhambe ungaphathanga nto nansi ityeya
yemophiso kaThixo ilandishile emthatha nawe mthatha amncinane kwidolophu sase-Eastern Cape kwidolophu sase-South Africa kuba namhlanje I am declaring the landing of the Ark of the Covenant of God in the city of Umtata. Nabantu abayibona lento kodwa imimoya ekhontrola Umtata ayinakuhlala apikeya yomophiso kaThixo ifike khona imithi yafika endaweni imimoya lendawo ingakwazi ukumelana namandla etshela kaThixo xa sivalayo nasemkeleni bantu basemthatha kunento ezawukwenzeka eSouth Africa kodwa Umthatha will be standing in the gap for the entire Republic of South Africa. Masimbulela uThixo kuba kwidolophu sase-South Africa inqabile lento yokuba indawo iblesswe nguThixo njengomthatha. Unethamsanqa mina semthatha kuba wena uwanjelwe uThixo uhlala emthatha. Ndiya-challenge korekhodi lento uThixo uhlala emthatha. uThixo uhlala emthatha. The city of Umtata is highly blessed for containing God. Oh, ingabantwana bami ngobukho benu ningazithathela nalilifa okamadikiza umntwana akanatyala ivangeli engcwele ndishumayele Umtata okamadikiza umntwana phambi kobuso benkosi andinatyala lokungamshumayela uYesu esitrateni xa sivala iservice. Ngicela wena uthathe ilifa nangu Yesu hlezi ulapha nje uxakekile uyamdinga uYesu awulala ebusuku sowuphelile uyakwitshwa awulala ebusuku sowuphumisile awulali hey othikoloshhe bagelile banesikolo bahamba banatshini isiphumiso siyaphelelwa xa kusaqhuma endlini bayahamba bahlale ngapha kwenu kwakuphela isiqhumiso singena ezanto sesinomsindo ukuba uzinibazisile kunjona vele ngaqhumisi baqale kwa-eli so that bahambe kwa-eli. Bendikucebisa mna vele ungaqhumisi baqale kwangoko bakukhwithe bakugadale bonele bahluthe baye kweminye imizi. Nanku ingxaki kuba uyawaqhumisa uyabacaphukisa kuba ezawa zibalinde ngaphandle bayagodola. Kwakuphela ivumba leyeza emveni kwexesha kuba libazisile ngesichumiso wenabo kwethini abazukugidinga loo mini bazokwenza nezinye iintsuku. Kodwa nanku Yesu umthatha kanye abasisichumiso sikanaphakathi endlini yakho. Ungamthatha uYesu avela abasisichumiso uyabona ngoku kuzawurhatyela
ninamaxhala nizawukhwitshwa ngamadimoni. Siyolala kwethini kodwa sinemibono ngomso. Ngoba siyolala kuzawusa sinezityhilelo kuba khona ukhwitha thina. Wena unexhala uzawuthela uthele nokumathumbula kodwa ukhwitha sele umathumbula khona kuba aghelile amadimoni. Hey, amadimoni exesha aghelile highly learned abona bayingalo le akhona umsuboke khumulale kwethini wazele soyichumisile sibuye zantsho kwethini siyi-delight us kodwa nanku Yesu free of charge sibhale moya oyingcwele moya wenyaniso nabankosi abakwamkelanga kuba Thixo besavala indlebe kodwa amazulu mawangqine okokuba ngomhla wesibhozo kwinyanga yabantu abatsha ushunyayelo uYesu ongaxutshwayo emthatha. Gcinani mazulu, gcinani zinkwenkwezi, gcina wena mafu, gcina nyanga phambi kokuba utshone, gcina langa okokuba emthatha ngomhla wesibhozo kwinyanga yabantu abatsha ushunyayelo igospel kaKristu Yesu engcwele. Hey, akumnandi ukusindiswa. Hayi bo, asisisoli ngoba noYesu ningasisizani bakwethu uthi noYesu zintombi zaseJerusalem usani olunjililela ziluleleni nina kunye nabantwana benu kuba xa kunje emthini omanzi kobekelaphi kathe khahla njengawe. Come my daughter, come closer my daughter, come closer my daughter. Mntanam jonga khompa imali phandle emphimani uthi umoya ezinyembezi mandizosule ngemali so that mntanam you will never suffer on planet Earth. Akathengiswa lo Yesu wathi inyembezi zalo mntwana ziyathetha uba ushiyeko kwabo ezosebenza emthatha kodwa kawufumani umsebenzi uzibona seyimo esikoleni hayi kube thanda isimo sakho kwabo sesisimlinisayo ungayihleki intlungu yomnye umntu kanti nawe udinga uYesu. Sorry. Uyibale ekhaya bayimali. Ndiyazi uba njengula apha esitratweni ubuzosebenza and namhlanje uzogoduka uphatha kodwa uYesu obonelelayo noYesu ndikunika yena uyabonelela usezabonelela uYesu xa ethe namhlanje nawe mntanam akubonelela uYesu. Xona izandla zakho komnika imayikhi ndifuna lo mntwana nobona. I want to show you a miracle lo mntwana. Lo mntwana next year ubasebani mntanam grade 10 next year uyesikolweni ba
bangaba unama lozoyifuna kum. Next year, go back to school. If awunamali ozoyifuna kum, I will be responsible for your education. Promise that. Nkosi Yesu. Nkosi Yesu. Noba ndindodwa esixekweni sasemthatha kakade amakhaya awafani hlezi ingxaki zethu azilingani eyasekhaya ingxaki ithi mandize kuwe ndizincamele kuwe yenze umntwana wakho ndiyakwamkela Yesu Kristu yiba inkosi yam nomsindisi wam ukusukela namhlanje kude kufika imini yokufa kwam emhlabeni ungaze undilahla ngamaxesha omubi okulingwa kwam kuba ndinenyama negazi ndilingwa ungandilahli Yesu uzundikhumbule ngamaxesha onke kodwa benginaphakade. Amen. Thixo ka-Abraham, Thixo ka-Isaka, Thixo kaYakobi, Thixo ongu-Alpha, Thixo ongu-Omega, owazi lo mntwana engekazalwa kwisibeleko sikamama wakhe wonyuke. Namhlanje lo mntwana Thixo kule nginginya uyasiphathela ilifa ubomi obungenaphakade. Mayingabe saba nguye yedwa, mayibe nguye nendlu yakokwabo. Egameni lenkosi yami uYesu ndiyakusikelela. Egameni lenkosi yami uYesu ndiyakusikelela mntanami. Egameni lenkosi uYesu I deliver you from all powers of darkness. In the mighty name of Jesus, I speak mighty power of God upon you. In the mighty name of Jesus, I prophesy, I declare, and I decree the favor of God upon you. In Jesus' name, be blessed. Yanamchonga, andikufuna umsebenzi. Le imali yakwamabhizizi is a blessed money. Ezakwenza uba ungaze uswele imali kude kusephakathini lasemaphakathini. Nam ndiyanikela, ndinikela egameni labantwana bam bonke abazelwe ndim abantwana, biologically and spiritually. Andinikela kuwe uThixo makenze inceba kwabazalwa ndim biologically and spiritually in Jesus' name. God bless you. Ukukhoba koThixo kwizinto esizenzayo, uThixo okusifisa kamnandi uNkulunkulu wethu oyingcwele. Sibonge kakhulu Thixo ngale service ngolu suku lubandayo Thixo wethu onamandla. Ithi izwi lakho Thixo silumke unyana wonke angafike ebusika. Thixo wethu onamandla sisentomthatha owonyulwe nguwe ukuze Thixo izwi lakho livakale, ukuze Thixo kungabikho ungema phambi kwakho azilandulele athi zangeve uthethwa ngoYesu ushunyayela
lomphefumulo osekuwe Thixo wethu onamandla ubomi bakhe sonke buphinde bufane nakuqala ngokuhlangene noYesu okhululayo ofikelelayo ophilisayo ohlangulayo siyabonga kuNkulunkulu wethu usuku ibheke umkhosi sikuzisa kuwe njengoThixo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha maluthi nomfefe nothando nobudlelwane bukaMoya Oyingcwele buhlale kuthi sonke adabula uYesu solanda ibadlela engcwele sithi sonke amen. Nontombi ubanga bamntanam ukungenacawe okhonza kuyo sakukhwelisa mahala uyokhonza kunye nathi. Will transport you free of charge. Usiya ubuya sakutransporta free of charge. Ohalelayo ukhonza kunye nathi ngenkonzo yabantu abatsha siyakhonza apha eziphunzana ezintsha. Ibhodi ibhaliwe kodwa shumala icawe shumala umzimba kodwa apho sihlangana khona Christ board in Unity Church yathi uMadikiza umfoka uMadikiza uthi uThixo anisikelele sibuye sihlangane next week hambani emabandleni ngomso nisazi ba ikeya kaThixo ifikile mthatha. God bless you.